قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Алгьамдулиллагь, Къуран аятланы маънасындан 87-нчи дарсгъа гелдик. Али Имран суратдан 195-нчи аят. Аллагьу Таала макътай туруп оьзюню яхшы къуллары айтагъан затланы, дуаланы ва олагъа жавап берген кююн эсгере. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض. Аллагь жавап берди: шолай сыпатлангъан адамлагъа, Аллагьны эсгереген, Аллагьдан тилеген, олагъа жавап берип дей. Аллагь олагъа жавап берди. Не деп жавап берди? أني لا أضيع, мен зая этмеймен. Не затны? منكم, сизден, эргиши болсун, къатынгиши болсун, башгъалыкъ ёкъ. بعضكم من بعض, эргиши, къатынгиши, бары да бир Аллагьны алдында. Дюньяда намуслары башгъа болса да, эргишини кёп иши бола, къатынгишини де бола оьзюне гёре оьзюню иши. Ну, гьар кимни оьзюню иши бар. Амма ахыратда Аллагьны алдында яхшы амал этсе, тенг. Неге тюгюл эсе, Аллагь бир, аслугъуз бир. О къатынгиши де яратылгъан палчыкъдан, сен де яратылгъансан алтындан. Бир затсыз. Шо да яратылгъан бир тамчы сувдан, сен де яратылгъансан бир тамчы сувдан. Онча къатынгъа оькюрмеге, тёшюнгню чыгъармагъа тарыкъ тюгюл. Тенгсиз Аллагьны алдында. Барыгъыз да аслугъуз бир зат. ودينكم واحد, динигиз де бир. Бири-биригизден тувгъансыз шолай. Тува туруп гелгенбиз. Гьали къарагъыз. Бу аятда къатынланы эсгермеклигини себеби айрыча. Умму Саламат деген къатынгиши айтгъан: «Я Расулаллагь, гьей Аллагьны элчиси, я Аллагьу Таала Къуранда къатынгишилени эсгермей, гьей, гьей, гьей», — деп даим мужской род булан эргишилеге обращение. Гьижрат этмекни гьакъындан бар онда къатынгишилени эсгерген ерлерде. Амма гьижрат этмекни гьакъындан эсгермеген деп. Аллагьу Таала шунда айрыча къатынгишилени де юрегин иссилетмек учун айтыла. А так эргишилеге айтылгъанда бары да къатынгишилеге де кёбюсю айтыла. Шолагъа муна тюшюрген аят. Къатынгишилени эсгермей деген заманда Аллагь тюшюрдю шу аятны. فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب. Аллагь учун гьижра этгенлер Маккадан Мадинагъа. Маккадан баягъы динни юрютме къоймайгъанда Мадинагъа гёчдю тюгюлмю бусурманлар? Янгыз эргишилер гёчмеди чи. Аллагь мунда гьижра этгенлер деп эргишилени мужской родуна сёйлеп къойду. Къатынгишилер де гелди чи олай динни сююп. وأخرجوا من ديارهم, оьзлени уьйлеринден де чыгъарылгъанлар. Ай, уьйлерине къоймай, буланы къувалап чыгъарды. وأوذوا في سبيلي, Аллагьны ёлунда, Аллагьны динин юрютмек учун инжингенлер, къыйналгъанлар. وقاتلوا, оьзлер Аллагьны динин юрютмек учун дав этгенлер. Неге дав эте капирлер булан? Шашып тюгюл. Бусурманланы динин юрютме къоймагъанына дав эте. وقتلوا, гьатта дав эте туруп оьлгенлер. Аллагь не деп жавап бере олагъа? لأكفرن عنهم سيئاتهم. Оланы этген яман ишлери бола чы, нече къазаватгъа барса да, гьар кимни бола. Яхшы амал этгинче де этген гюнагьлары да бола. Шо бары да этген гюнагьларын أسترها بالمغفرة, гечмеклигим булан яшырып къояман деген. Яшыргъан сонг Аллагьу Таала гечме де гече. Дагъы не эте Аллагьу Таала? ولأدخلنهم, ва мен оланы гийиремен, جنات تجري, уллу женнетлеге, оьзлени тюбюнде оьзенлери бар деп айта. Гьали сагъа бир адам яманлыкъ этсе, сен ондан гечип къоюп да боларсан, дюр чю. Амма огъар дополнительный магъа уьйлер берейим, машинлер берейим деп бермейсен чи. Аллагьу Таалагъа биз асси болуп яманлыкъ этсе де, гюнагьлар этсек де, Аллагьны уллу гечмеклиги, гёремисен? Дагъы да сагъа дополнительный женнетлер де беремен, дей. Савабан, ай, шоланы этген затларына зувап этип, мин индиллагь, Аллагьны янындан, дей. Валлагьу индагьу хӀуснус саваб. Аллагьны янында лап да яхшы жаза бардыр. Гьали бу аятда айтды, оьзлени уьйлеринден чыгъарылгъанлар деп. Дюр чю. Бары да Маккадагъы бусурманланы гелип капирлер уьйлеринден тартып чыгъармагъан чы. Гьы? Оьзлер чыкъгъан бирлери. Шо оьзлер чыкъса да, шо гючден чыгъарылгъангъа санала, неге тюгюл эсе шолагъа динни юрютме къоймай эди шонда. Чарасызлыкъдан чыкъгъан саялы чыгъарылгъанлар деп эсгере. Мен астуругьа бил магъфира, деди Аллагь. Этген гюнагьларын шолай адамланы Аллагь учун, гьали яман юрюген буса да, гьали къоюп ичкисин, саякъ айланагъанын, тартагъанын къоюп, адам зикру мажлислеге барма башлады, ибадатлагъа барма башлады. Англашылдымы? Шо да гьижрат этген бола. Гюнагьны къоюп, яхшы затгъа къайтгъан адам. Шолай адамланы Аллагьу Таала не только яман затларын гече, шо этген яман затлары бар эди чи, шоланы зуваплагъа айландырып къоярман, дей даже. Нечик уллудур рагьмусу Аллагьу Тааланы. Ва убаддилугьа хасанат деген. Халкъдан яшыра, этген затларыны, яман затланы яхшы затгъа айландыра. Бу зат ёкъ. Къайда барагъан зат? Яман затланы яхшы затгъа айландырма къайда барагъан зат? Шончакъы да Аллагьны рагьмусу уллу. Давай начнём с белого листа деп айтмай. Гьали энни къазан деп. Этген гьали онча яман затларынгны яхшы этип къоя. Архив. Я Аллагь, Аллагьу Таала бизин шо этген яман затларыбызны да яхшы затгъа айландыргъан яхшы къуллардан болмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي.